idą tłumy ludzi, idą już od kilkudziesięciu minut, wszyscy zmierzają w jednym kierunku, w kierunku steli. Widzimy z dwóch stron tak naprawdę rzekę ludzi, która spływa taką w jeden nurt właśnie pod tą stelę, ale może nie do końca w jeden nurt, dlatego, że widać, że na przykład chodzi się tylko chodnikami. Stara się unikać wejścia, blokowania jakby tej części przejezdnej i cały czas mogą przejeżdżać na przykład autobusy. Widzimy samochody, które już tradycyjnie, no to co jakby widzieliście w poprzednich naszych odcinkach, które po prostu trąbią na znak poparcia dla ludzi, którzy wyszli na ulicę. No, tysiące ludzi, widzimy mnóstwo flag biało-czerwono-białych, niektórzy niosą większe, inni mniejsze. Ja nawet wczoraj słyszałem, nie, możliwe to jest anegdota, ale że skończyły się już po prostu flagi biało-czerwono-białe w sprzedaży, więc no, są one szyte przez różne osób. Widać też, że przyjechali ratownicy Czerwonego Krzyża, wolontariusze, którzy no, pomagają w razie potrzeby, dlatego że rzeczywiście jest gorąco i po prostu może się okazać, że ktoś może zasłabnąć w czasie tego protestu. No i cały czas ten taki huk, który co jakiś czas my słyszymy i to skandowanie oczywiście haseł, przede wszystkim odejdź. Za nami kolejny dzień na Białorusi w Mińsku, ale to historyczny dzień, dlatego że dzisiaj miały miejsce największe protesty w historii niezależnej Białorusi. My dokładnie nie wiemy, ile wyszło ludzi, ale no to były setki tysięcy. To mogło być 100, 200, może nawet 300 tysięcy osób, które wyszły dzisiaj w centrum miasta. Najpierw podeszły o 14 godzinie, szły w kierunku steli, monumentu, a później część z nich wróciła właśnie tutaj na plac Niepodległości, pod budynek rządu. Ale co jeszcze chyba było najbardziej w tym takie ciekawe, to to, że Białorusini, którzy protestowali, w gruncie rzeczy bez liderów. Co chwilę krzyczeli, wykrzykiwali jakieś hasła, na przykład takie, że to jest nasze państwo, my jesteśmy 97%. To jest odniesienie właśnie do tego, że to Łukaszenko tak naprawdę zdobył tylko 3% na tych wyborach. Odejdź, czyli to najpopularniejsze hasło od wielu dni, czyli że po prostu już wstąpi. I wiele innych. Niech żyje Białoruś. I co jeszcze najciekawsze, to jest to, że ludzie z własnej inicjatywy pomagali innym. No niesamowita atmosfera, tak naprawdę atmosfera pewnego nawet, jakbym powiedział, zwycięstwa, bo takie można było odnieść wrażenie, że właśnie tutaj ludzie świętują tak naprawdę zwycięstwo. No i zobaczcie, z czego nie ma. I jeżeli sobie pamiętacie nasz pierwszy odcinek, to tutaj przecież stali żołnierze wojsk wewnętrznych. Ich teraz nie ma, stoją barierki, ale nie ma OMON-u, nie ma wojsk wewnętrznych. Ludzie się nareszcie mogą poczuć jak u siebie w domu, w swoim państwie.